Kukamba ndekamba kale kuti pamudzi pano tikutambalala lero akuluakulu tikambe nkhani yachisoni yomwe yatipeza posachedwa pompa. Kumenekotu ndekuti ndiku Lake Chirwa, kumeneko kwamiratu boti la anthu ogwira ntchito achipatala cha Zomba akupita kuti akathandize anthu kumeneko. Ndekutitu anthu ochuluka zedi mpaka nomafika kuti 10 aluza miyoyo yawo. Ndithudi mpaka napano sadapezeke azitistanzi komano tifotokoze bwinobwino kuti muti iwo pa nyanja amakapanga zikukhala motani. Magayizi timakhala mu dziko muno kumene timachokerako koma sitimatha kudziwanso zoti kumalawi kuno anzathu ena amakumana ndi zotani. Tili ndi nyanja kuno yomwe imatchedwa kuti no Lake Chirwa. Lake Chirwa ndi nyanja imene ndekutitu imapezekera chakuzomba uku, ndipo notu imeneyo imapezeka zonena kuti imathanso ilinso ndekuti ndi miyendo ina yake yomwe imakafika ku Machinga, komanso miyendo ina ya nyanjayo imakafika ndekuti chakuphalombe uko kumeneko. Ndiye kuti no pa nyanjapo pali tizilumbaso pamenepo toti anthu ena ali pakatikati pa nyanja imeneyoyo. Kuli akang'ana mbali yawo ku nyanja, mbali yawo ku nyanja, mbali yawo ku nyanja ngati tima island tizilumba choncho. Amenewo kuti no alandire ndekuti no mathandizo azipatala, mankhwala chani zimakhala zovuta kwambiri. Ndipo no chilumba chomwe chili chachikulu kwambiri pamenepopo pa nyanja imeneyi pamene pamakhala anthu chimatchedwa kuti no chilumba cha Chisi Island. Kumenekotu kumakhala anthu ndithu iwo kumachita zaulimi, iyayi basi no kumawedza nsomba, amakhala kumeneko ndithu basi no moyo wawo kumakhala choncho. Koma vuto lomwe lilipo ndilonena kuti alandire mathandizo osiyanasiyana ngati amankhwala zimakhala zovuta kwambiri. Fwachani tikuona kuti ali pakati pa nyanjatu ndekuti akuyenera agwiritse ntchito maboti kuti akafike ku zipatala zikuluzikulu. Ndi amapanga survive motani? Tikukambatu zinthu zambiri apa. Katundu amafikira motani? Michere ndi zinthu zona zosiyanasiyana ngati zimenezo. Kusachoka ndekuti apo mathandizo amankhwala zakuchipatala amagwiritsa ntchito maboti, mwayiona? Ndiyeno kulino ndekuti maboti kumachokera ndekuti ku Zomba, fa nyanjayo kwambiri inakhazikika ngati mu Zomba, mbali yayikulu ya nyanjayo ili Zomba. Ndekuti ku Zomba District Hospital, chipatala chachikulu cha Zomba, amabasi amanyamuka kukakwera maboti ndikumapita kuja tukambalo za madotoloto. Anthu ogwira ntchito ma health surveillance amati assistance amene aja amakhala kumanyamuka ndekuti kumanyamula ndekuti kandi zimakula box zamakatemera mankhwala chani paboti paja kumapita kumakafika kuti no kumeneko ku chilumba cha Chisi komanso madera ena ndi ena amene anazungulira nyanja imeneyo omwe ali kutali kwambiri ndekuti ndi mtunda, mwayiona? Ndiyeno amati akakafika kumene kuja basi no amakapereka mathandizo aja ngati apa za polio zinayenda papazi maona mabaya anapo zije katemera wa polio zinazazungulira makamaka chakumwera kuzachidziwikira kumenekonso ndekuti amagwiritsa ntchito maboti aja kuti mwina makakatani ana aja akalandira katemera amene aja. Ndiyeno maboti mmenemo ngati Zomba, chipatala cha Zomba chili ndi boti lake limene ndekuti no limanyamula ogwira ntchito aku Zomba. Boti ilo ndi la chipatala cha Zomba ndithu aino ake ndi la chipatala cha Zomba. Nkuwanyamula ndi akatundu mapita kuti kumeneko. Mwa chizolowezi basitu madotolo komanso ndekuti anthu ena ndi ena othandizira ma health surveillance assistance tikunenawo onse anakwera bwato limenelo basitu kunyamuka kumapita ndekuti kumeneko ku Lake Chirwa paka akafike ndekuti chaku Chisi Island, chilumba cha Chisi ndi madera ena amene ali kumeneko akathandize anthu. Ndi atakafika ali pakatikati nonso pano pa nyanja paja kopezeka kuti boti lija latembenuzika basitu kupezeka zoti anthu aja amira, boti lonso lamira mpaka napano ndekuti sizuzika zoti no zikuyenda motani. Atsimikizano aino ake achipatalawa akuluakulu achipatala kuuje ku Zomba atsimikize kuti zonadi zachitika koma detail tinakatulirapo sizoti panopa ndekuti no kodi anthu amene amwalira kaya sizudziwika. Their fate is not yet known. Zoti kaya ali moyo kaya sali moyo sizudziwika paka nali panopa. Koma you can only imagine ngati amakwera maboti zachidziwikire ndekuti tikuti ndi nyanja osati mtsinje. Musiyanitse pakati pa mtsinje ndi nyanja. Iyi ndi nyanja imayikidwa mu gulu lonena kuti no lake osati river yayi koma lake
iyi ndi nyanja ndithu, ndiye kuti ndiyotani ndiyozama ndithu ngati amira pamenepopo. Anthu amenewo kanwise kunena kuti ndi anthu amene amadziwa kusambira, nanga ngati alipo anthu odziwa kusambira ndangati kuti angathandize kusambira ndi anzawo ena akuwathandiza mpaka na kukafika nawo kutunda, nangati kukambatu zoti pakatikati pa nyanja. Ngati ndemuti pamenepa zikuyenda motani mpaka nali panopa madetail anakatoleredwabe, koma this is a very sad news tikukamba za anthu 10 amene anali bwato limenelo. 10 people zachitikatu zimenezo ndithudi. Apapa tizingoyembekezera madetails ena akabwera, koma let's pray so hard. Nthawi zimene timafunika kumapemphera kwambiri so ndi zimenezi, tapempherere anzathu amenewa ngati kuli kothekera konena kuti mwina mwake anakali moyo kapena mwina akhoza kutetezedwa mwa njira ina yake atetezedwe. Pa nyanja pamakhala zinthu zambiri, we don't know kuti kumakhala kuli ng'ona ndi zina zoterozo, plus kumira kumenekoko ngati samadziwa kusambira, it's a disaster, ndi disaster yaikulu kwambiri, kubanika ndi zina zoterozo. We pray for the best. Tipempherere zabwino ndithu kuchokera mu situation imeneyi kuti mwitatuka zabwino kuti mwina mwake anthu amene asaluze miyoyo. These are guys who sacrifice their life, putting their life on the line to save other people's lives. Anthu awawanda anthu onena kuti anatenga moyo wawo nkuwikano ndithu pa line apo kuti moyo wathu tiudziwa tikhozomira, sizoti samadziwa, amadziwa kuti pa nyanja something can happen one day, koma siwa kuno tife tikupita kukagwirabe ntchito fachani tinayitanidwa ngati madotolo, anthu azipatala tinayita kusaina, ngakhale ifeyo manesi timayita nde kuti kumanyamula makandulo, kuyatsa makandulo, kupanga vawo kuno kuti tizayika miyoyo ya anthu patsogolo kuposanso mwinanso miyoyo yathu ndi zomwe tikuzikuoneka patino apapa. Mokathandiza mkatikati mokathandiza anthu ena aja ndi mmene akaluza moyo. Mukuona anthu amenewa ndi amene timene tizikhala pasi ndikumapempherera, chifukwa chonena kuti nthawi imene azichita mantha ngati situation imene ilili, so zonena kuti no ena kuti azipitanso kumene kwazichita mantha. Muona anzathu aja anatani zinachitikira izi, ife tipite kuso alalo omwewo ngati zingatheke kuti noti mwina akapanga pull out kuti ali bwinobwino, nanga sinde kuti panopa akuyang'anayang'ana sangangokhala ndi kuti azachidziwikira atumiza fans odziwa kusambira ena ndi ena amudzi omwe amene amadziwa kukasakasaka kuti apeze. Nde ngati no zingatheke kunena kuti no fans imeneyi mwina yapezeka, nde kuti zachidziwikire kuti idzapitirenso kumene koko, zisakhala zoti akumachita mantha kuti apa pang'onong'ono zinakati kuti zachiteka zina zake. Tingofuna kuti ogwira ntchito achazizikora akumachitanso mantha kuti akafike kuti kumalo ngati kumeneko. Awa ndi malo amene sitimakonda kukambako za kumeneko, timangokamba za anyamata aziko anje kulilongwe, ayi mulimbe jomo wapanga chonchi, nde kuti kunzuzukonso zili motere, koma zoti tingakambepo za Island. Anthu amene amakhala mbali mwa nyanja tikuti ku nyanja ya Lake Chirwa sitimakamba za amene wawo, koma they go through a lot, and anthu akufunikira chani mathandizo fazani kungokhala mbali mwa nyanja. You already know kunena kuti no udzudzu nde kuti umakhala atu paliponse, kudwala malungo nde kuti no ndi chani ndikosayamba, nanga azimayi woyembekezera kuti akachira peza kumene koko kuti zipatala take tikoti ng'ono kuti akachire alandire mathandizo kuchira, amaita ma serious cases amaita kutengedwa ndithu maboti wautali kumapita nawo nde kuti kuchani kuchipatala cha Zomba, maboti ake omwewo katikati pomwe mumotani otakhoza kuluza nde kuti moyo. Ende mukuziwa matenda aja ikafika nthawi yokachira zimene zijarusi zimanena kuti oditu zimangoti kayandi 12 koloko usiku basi zayambika, nde kuti anthu amakhala pikipiki pange banziti atandiza tamange nawo kuchipatala zosakhala bwino olonde pang'ono pomwe. Nde ngati anthu aziopa kumapita kumene koko, madokta amene wafaka apita kwa makhangata kuthandiza, akafika awasota kuti tukhoserawo lapanga chonchi tabwera ntathandiziriro amene ofantha imene zabwereso kuno mwina zititengeraso nthawi aujeniso kusizili bwino ali pampasa inu takanyamulana amene omwe abwerese kuno kuti tizabwereso kuno zipeze kuti tatingamene akanthawi tathandiziriro anthu. Nde madokotala ngati amene amakapezuka kathandize kuti no mwina situation kumene kuchekhale ngati kubola nkoni kukathandizirako. Anthu ngati amene wawa zachidziwikire zone kuti ngati adziopa kumapita kumeneko, nde kuti no anthu okhala kumeneku tsopano akhala ali pamavuto, alikale pamavuto amakhala alikali ndi pinthu zone kuti no mayendedwe ndi zovuta kwambiri, koma nde kuti zikhala ngati zawonjezekera mwayiona imeneyo. So we pray for these people my guys.
at the end of the day ndi mamalawi anzathu, so we pray for them, we wish them well. Anthu amene mmakhala ku lecture tikufunani zabwino zonse, komanso situation yomwe tinayo panopa ndionena kuti sitinapange confirm kuti anthuwa atisiya kapena iwowa ali moyo, komano sinanga kusakasaka any development ngati zingabwere zina zake obviously tizabwera kuzapereka uthenga kuti akuluakulu nkhani zijatu zayenda motere, koma what we want to say ife our thoughts and prayers are for those people anthu tena amene wawa kuti mwina make no we want something good out of that situation. Pasapezeke zonena kuti mwina make nake atisiya pamenepo ndeti zizakhala zinthu zokhumudwitsa kwambiri, koma ndikukhulupirira zonena kuti my prayer, at least my hope ineyo, I send my hope and my prayers to these people, ndithu chiyembekezo nchonena kuti let them be saved, let them be saved. Komanso ndikuti achibale ena ndi ena akudziwa ndithu kuti akazi anga kaya ndi mwana wanga chimwe ali anga anakwera nawo bwato limenelo, anatitsa ziko kuti akhala kukakwera bwato kumapita kwakuti kukathandiza mwensinga khali limenelo. Ngati zili choncho kwa achibale amenewonso we pray for the strength, kuwapempherera kuti mwina make alandire ndithu chilimbikitso china chake, mphamvu zina zake, chiyembekezo chonena kuti mwina something good can come out of that situation. Otherwise this is so unfortunate. Mapito penipeni ndikungofuna kunena chonchi, inu aboma timakamba zonena kuti inuyo mukutenga misonkho yomakwana 2 billion pa tsiku, kodi simungapita ukamanga kumene koko chipatala chabwino, chipatala chonena chachikulu kumene koko? Why can't you do that? Mupange deploy kandi manesi ndi madokotala chipatala chachikulu kumeneko, akamachira azimayi awa azichirira kumeneko, usati azinyamwidwa kumapita kuje. For real? Do we think of our women? Timaganisira azimayiwo. What are you there for? Ndalama zimene zizi inuyo ndawerenga ma comments anthu ochoka panoti akhala kuponderera matumba, ndisakunama inuyo mukhala mukuponderera matumba inu amene mugwira ntchito kuboma, inu a DPP inu. Ndalama zimenezo mukhala muziponderera matumba ndikuba ndinu mbava inuyo, we know you, sizoti situkudziwani, ndinu mbava inanu kumeneko. Mukhala mukumaba ndalama zimenezo, take that money mukamangire chipatala ku lecture ko, mukamange chipatala chachikulu kumeneko, tumizanko ni madokotala mukapase service yabwino manyumba awo kumeneko, zina chonse ziziyenda kuti kumeneko. Osati zipezeka zonena kuti amadokotala akuyenda iyi wiki yayendenso tiyeni bajeni, zimenezo zikuthandiza. Why can't you do that? Tengani zimenezo zomuthandizire kumeneko, mumange chipatala kumeneko. Awa nda Malawi ntchito yanu ndi imeneyo, kutumikira madera ngati amenewo, zinthu zitamayenda zina zitenga mazipeweko kaizizi. Iya itapangani zimenezo zingathandize. Mwamangire chipatala anthu amene chipatala chachikulu kuti mwina make kumeneko asita kumapezeka kuti akalandira ku mathandizo awo amankhwala zina chonse, asamachite kufika pomanyamuka, azinyamuka matenda a serious okhaokha. Apote.